Pisalome ya bolesome. Thapelo ya gore Modimo o thuse kgatlhanong le boikgodiso jwa baba. Morena o emetseng kgakala. O iphitlhetseng mo metlheng ya pitlagano. Motlalelwi o pitlagantswe ka ntlha ya boikgantsho jwa baikepi. A ba tshwarwe ke maano a ba logileng a boferefere. Gonne moikepi o ikgantsa ka keletso ya gagwe. Mmapadi wa tsietso o tshegofatsa ke gore o kgala morena. Moikepi mo boikgodisong jwa gagwe ga a batle Modimo. O ithaya a re, ga gona Modimo. Ke yona megopolo yotlhe ya gagwe. Ditsela tsa gagwe di na le botswelelopele ka gale. Dikatlholo tsa gago di kwa godimo kgakala le ena. Baganetsi botlhe ba gagwe o a ba budula. Mo pelong ya gagwe o ithaya a re, ga ke na go tsikinyega. Ke mongwe yo ke se kitlang ke wela mo tlalelong go ya bokhutlhong. Molomo wa gagwe o tletse khutso le tsietso le patiko. Fa tlase ga loleme lwa gagwe go na le letshwenyo le tshenyo. O bataletse mo talelong ya metsi. Yo senang molato o mmolaela mo sephiring. Matlho a gagwe a tlhomilwe mo go yo tlhokang letlhogonolo. O lalela mo sephiring jaaka tau mo sekhutlong sa yona. O laletse mmogisegi gore a mo tshware. O tshwara motlalelwi ka go mo goga ka letloa la gagwe. O a boba, a batalale, mme ba ba tlhokang letlhogonolo ba wele mo marong a gagwe. O ithaya mo pelong a re, Modimo o lebetse, o ipipile sefatlhego, ga o kitla o go bona ka gope. Morena nanoga, Modimo o tsholetsa letsogo, se lebale batlalelwi, kana moikepi o kgalelang Modimo. A ithaya mo pelong a re, ga o ne o busolosa. Wena o bone, gonne o lebile tapisego le tshwenyego gore di beiwe mo seatleng sa gago. Yo o itlhokang o di neetse wena, o mothusi wa dikhutsana. Robaganya letsogo la moikepi yo busula, o busolose boikepo jwa gagwe, gore o seke wa tlhola o bo bona. Morena ke kgosi ka gale, le ka bosakhutleng ba heitane ba nyeletse mo lefatsheng la gagwe. Morena o utlwile keletso ya baikokobetsi, o tiisa dipelo tsa bone, o tlhwaya tsebe go utlwa. Go tla o siamisetsa khutsana le mopatikwi, gore motho wa lefatshe a seke a tlhola a ba tlhorisa.